Hello, my name is Hector Alvarez and I'm the Education Director. Hola, mi nombre es Héctor Álvarez y soy el director educativo. Y aquí tenemos a Vanessa Jones, la directora ejecutiva. Hello, my name is Vanessa Jones. I'm the Executive Director. On Thursday, August 12th, GBCS will host a COVID-19 vaccine clinic from 4 to 8 p.m. in our gym. You may sign up in advance or walk in. You can find more information on our website and our Facebook page. It is open to anyone 12 years and older. Getting vaccinated will help keep our GBCS community healthy and minimize the need to quarantine. Please spread the word with anyone who has not already been vaccinated. We will offer the Pfizer, Moderna, and J&J vaccines thanks to our partnership with Robert Wood Johnson Barnabas and Middlesex County Health Offices. El jueves 12 de agosto, aquí en GBCS, estaremos aplicando las vacunas contra el COVID-19 de 4 a 8 de la noche en el gimnasio de la escuela. Se puede registrar con tiempo o puede llegar sin tener una registración. Puede encontrar más información acerca de este evento en la página de internet que nosotros tenemos y también en la página de Facebook. Este evento está abierto para cualquier persona que sea mayor de 12 años de edad. Esta vacuna le ayudará a la comunidad de GBCS a estar mucho más saludable y también minimizar la necesidad de que estemos en cuarentena. Por favor, comparta esta información con aquellas personas que todavía no están vacunadas. Estaremos ofreciendo las vacunas Pfizer, Moderna y la de Johnson & Johnson. Le vamos a agradecer, estamos agradeciendo por el compañerismo que tenemos con los de departamento, los de salud de departamento Middlesex County y también los de Robert Johnson por hacer posible este evento. Gracias a todos aquellos que participaron en nuestra academia y campamentos de verano durante estas últimas semanas. Tanto el personal como los estudiantes tuvieron un momento muy agradable. Estuvimos viendo deportes, ciencias. También estuvimos hablando acerca de teatro, español, jardinería y algunos otros temas académicos. Al igual que en la forma que nosotros proveímos el verano en el campamento, también vamos a tener este año escolar un apoyo para después de la escuela, en el cual los estudiantes no solo van a aprender, pero también ellos van a divertirse mucho. Más adelante nosotros vamos a proveer información acerca de este programa después de la escuela que vamos a tener gratuitamente este año escolar. Thank you to everyone who participated in our summer academy and camps over the last 7 weeks. The sports, science, academics, theater, Spanish, and gardening classes were enjoyed by staff and students alike. Much like Summer Academy, we are offering a free after-school academy this school year that will focus on learning, moving, creating, and fun. More information will be sent out about it soon. We are excited to welcome all students to school in person on September 1st. We are ready to provide a safe and engaging learning program for all students. We have a safe opening plan that is posted on our website that we are ready to follow. Guidance is changing daily from the governor and the Department of Health. We will update you as we learn more. Estamos muy emocionados al darle la bienvenida a todos los estudiantes, a los padres en la escuela en persona el 1 de septiembre. Estamos listos para brindar un programa de aprendizaje seguro, atractivo para todos los estudiantes. Tenemos un plan de regreso a clase seguro en nuestra página de internet. Como saben, las guías del gobernador y el Departamento de Salud cambian constantemente. Cuando eso suceda, nosotros vamos a actualizar nuestro plan. Tenemos una sección de preguntas y respuestas acerca de cómo vamos a hacer nuestro regreso a la escuela saludablemente. Gracias por la colaboración y por la paciencia.
Estamos seguros que va a ser un año escolar excelente. La sección de preguntas y respuestas será al final de este mes. Vamos a mandar más adelante información acerca de este evento. De nuevo, los esperamos el jueves 12 de agosto para que se pongan la vacuna contra el COVID. Muchísimas gracias. We will host a safe opening Q&A at the end of this month to share information and to answer your questions. Thank you for your partnership and patience. It is going to be a good year. We hope to see you on Thursday, August 12th at the vaccine clinic at GBCS.